see on Mart. Ta on taksojuht, aga tema ajutine töö on kestnud juba paarkümmend aastat. Ja see on Anu. Tema on pensionär. Talle aitab kodus istumisest. Ta tahab olla inimestele kasulik. Jaan on ohvitser. Erus ja otsib nüüd uut tegevusala. Ja see on Katrin, finantsdirektor. Ta on väsinud võõra raha lugemisest, tahab lugeda oma raha. Margus on sandtehnik. Palju tööd, vähe tunnustust. Jaanus, füüsikaõpetaja, sai aru, et õppekava asemel on aeg koostada oma enda elukava. Ja see on Marju. Tema on kassapidaja. Istub paigal, aga unistab reisimisest üle kogu maailma. Nad kõik on erinevad, kuid kõik muutsid oma elu koos ettevõttega Herbalife Nutrition. Pole oluline, kes sa oled täna. Oluline on, kelleks sa homme saada võid.